Ya, oke mi guys ya, selamat berjumpa kembali ya. Ini kita sudah berada kembali di lokasi di sini di Pandanan. Ya, dalam rangka pemakaman almarhum MB Sakka dan Yupita S Rapa di Pandanan di sini. Ya, hari ini setelah pemberkatan patani ya di Kapa tadi di, ya, mungkin 1 kilometer dari sini ya lokasinya. Dan kita sekarang di lokasi upacara. Tepatnya di Tongkonan di sini ya, tempat Rambu Solo. Ya, hari ini pemberkatan lokasi dan pondok, ya, dan segala sesuatunya yang akan dipergunakan nanti pada saat acara, ya, acaranya nanti tanggal 20, hari Senin ya, 23. Nah, besok ma'pasa' tedong atau ma'rampun tedong. Nah, ini lokasinya sangat luas sekali. Nah, oh. Oke. Kita, oh, lokasinya mantap. Wah. Keluar. Nah, putar-putar dulu. Wah. Oke, kita orang di ini tongkonannya ya, sementara pastor mempersiapkan peralatan untuk ibadah singkat. Ya. Ipi Sangala ya. Ipi Sangala. Mantap, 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 Ipi Sangala. Oke. Ira baine. Mane Wawan. Oke. Yo, Halo. Indo' tersayang. Weh, Nenek. Oh, nah, ya itu. Halo. Galak sama. Nenek. Lepas ya. Sudah. Ini mama aku dua-duanya. Oh. Ini adik saya. Bibi saya. Iya. Lamba'. Lamba'. Ada lamba' deh. Lamba' nasang ada. Ini lamba'. Mangka nasang kande. Kande ini lamba'. Kande tena. Kande tena. Oh, ini dulu satu paling lamba'. Kurang anak kande tau. Nakua, kecuali ke den tamate do memang tidak bisa, tapi karena la selu banua jadi. Yang betul apa bagus di sini. Iya, di sana. Belum, Mbak. Belum aman gitu ya. Ya, den nasena dikutanena ko inde bang to nai. Iya. Pastor. Iya, pastor kalena. Iya. Yang nama keren tuh. Menna te siapa na anu? Na malassu ke. Mudah-mudahan Thailand. Thailand. Cuma bisa kayak anu di Maroko kan. Nang yang tentukan nih. Asal-asal dia. Oh, saya kamu sampai 3 bulan. Ya lima pangkung dia kata itu sih pai. Iya, 32. Oh, ini mo to persengan lan te to pokon, pokon. Apa kaya? Oh. Sanga ko to apa ka to pokon. Tak iya. Oh, langsung sembahyang. Oh, istirahat lah dulu. Iya, istirahat dulu. Ini ada, oh, ini pondok penerimaan tamu. Apa lamba eh? Selamat sembahyang, mantap. Aluk sia ada' katongkonan. Denopa'na Puang tontong ussisolangki'. La umpana'ta'i te ada' katongkonan sia upacara pemakaman dari orang tua kita. Apa mulai ta penanianni te lagu pembuka. Kidung Harapan nomor 15. Puang Matua Ambe'ki, kananaikanni anakmi, dio mai mintu' aliran. Mindara tu pa'barani ungkaritutuikanni, iamo Puang dao suruga, Yesu Pela'ba sanganna. Lan sanganna Ambe'na, Anakna, Penaa Masallo'. Dennopa napa'kamaseanna Puang Yesu Karistu, tu ussorongangki' katuoan sia untaloi kamatean, tontong urrondongkomi massola nasang. Tapasadiai penaanta malaku passakke langngan Puang Matua, kumua dennopa anna sara' katongkonan mali' tu la dipana'ta inde inan iate, napassakke Puang To Tumampata, namendadi karongkosan lako rapu sia mintu' tau tu limbong tongkon tama inan iate. Umbawa kamauparan sia kasalamaran. Dennopa na Puang Matua umbengki' kasiala malesea, pa'ina maloangan, kasidikkanan sia kasipakaborosan. Massambayang. Puang Matua Ambe' mamase, rampokanni mati' dikalemi bulla totemo. Malaku passakke lako kami taummi, lako rapu, lako mintu' to unnala kataan lan sara' katongkonan te la kipatu lako. Dennopa napanai penaa mamase lempan lako kami massola nasang. Anna iate sara' katongkonan kipana'ta lako te tomatuangki sola duai, la membua malapu' passakke kamauparan lako kami, la'bipa lako te tomatuangki sola duai. Dennopa anna mendadi torro to maupa' dio olomi. Misoronganni katuoan mala'bi'. Ma'tete lan Yesu Karistu Puangki. Amin. Tapalaku passakke te wai sola sia, tu la tapake ma'pola. Massambayang. O Puang, inang tae' tipamulanna tae' ma'katampakanna tu pa'kaboro'mi lako kami massola nasang. Inang situru' lalan pa'poraiammi. Kumua iatu bombo mendeatangki la'bi mabusa ia nakapa'. Sia la dipakinalloi katuoan marendeng, ullendu'i pa'pi'pik maruninding pa'pora mepalamesu. Iamoto Ambe' liu kaboro' passakkemi te wai iate. Parokkoimi kamatotorammi dennopa, anna ullendu'i wai iate. Mintu' apa tu dipi'pikki, la unnampa' kamatotoran, kamabukuan, kabattaran sia katuoan marendeng, kamaseroan. Angki tama bamba suruga, inan la kinai tuo manaman, totemo sia tontong sae lakona. O Puang to makuasa, kamumo tu ussuan Nabi Elisa, pasita'pa sia sola wai, anna uai iato la umpabu'tu kamalapuran sia kaloboran. Umpamadiongankanni penaangki kumua, papatuimokan lima mamasemi, ammi passakkei te sia iate, dennopa na mintu' apa tu dibi'bikki uai tu mangka dipasita'pa sia iate, dipatoyang dio mai parossona deata bulituk, na dipamatoto' lan Penaa Masallo', belanna Kamumo Puang to mepasalama'ki. Amin. Keluarga, ta bawai te lilin sola salin. Sambayang. O Puang to padulungangki, passakkemi te saringan iate. La kinai umpatorro mala'bi'i inde torro tomatuangki, ke male kipalumpunni tu batang rabukna. Tanda pa'kaboro'ki lako torro tomatuangki, toding bulawanna lako to mekadiangki. Kumua mitontong mipasikala' penaangki massola nasang. Urrundunan buloi tu patiran sangka'na inde torro tomatuangki. Tontong sangkutu banne unnisung sangboke amburan lan lu mintu' tengka ke'de'ki. Belanna Yesu Kristus Puangki. Amin. la mipassakke lako te langngan karampoan ro'yo' sia mintu' langngan sia te. Ta massambayang. Puang Ambe' sumpu mamase sia dio kaboro'. Passakkemi te langngan karampoan bo'yo', pipikkimi tana'tak sanggori-gori te baruga Bulembang, sola mintu' lantang sietengna. Tu la nanai sitadaoan tole sola sorengan sepu tu mintu' to ma'rapu tallang, angga to ma'kaponan ao' lan te inan iate. Denno upa' kipoupa', paraya kipoparaya, na mintu' to sitammu mali' diong ballaran ampa', angga to situpa' kaboro' diong rarapian tuyu. Tontong la ulang lambe' kada situru', ungkadende maya-maya bisara disarunganna. Tontong sangbuku bane unnisung sangboke amboran. Anna tontong la marundung lobo'na buana rampanan kapa'. Tontong la lolo garaganna ta'binna massulean allo. Kipomaupa'i massola nasang. Belanna Yesu Kristus Puangki. Amin. Nomor 98. Kipassakkei tu to mintu' rampo tama inan iate. Rampo sidi' kanan. Rampo sitammu mali' mintu' rampo. Untuk bania lo tembokna, anna la sule duka lan sanganna Ambe'. O Puang. Sambung nomor 3. Hadapan-Mu. Pandanglah diriku, mohon embunkan kasih sayang-Mu sampai akhir nanti. Tuhanlah perisaiku. Jangan Kau pandang noda di hati dan salah hidupku, namun pandanglah niatku ini di dalam karyaku. Maka ulurkan tangan bagiku sampai akhir. Sepanjang kehendakku sampai akhir nanti, Tuhanlah perisaiku. Maikomi ta angka'i tu penaanta langngan Puang Ambe'ta dao suruga, tasa'bu'i tu passambayangan tu mangka naadarangki Puang Yesu. Ambe'ki dao suruga, la dipamasallo' tu sangammi, la sae tu parentami, la dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu lan tuttona allo iate, sia pagarri'mi tu kasalangki, susi kami pagarri' tu kasalan lako kaleki. Sia da mipatamakan passoba'an, sangadinna rampanangkanni dio mai kakadakean. Tapalaku passakkena Puang Matua. Narondongkomi Puang Matua sola nasang. Denno upa' na passakkena Puang Matua oto'na mintu' pa'pakatana, tu untampa tolino situru' kameloan tu tae' padaanna. Sia lan kamalimbangunanna Anak Tungga'na, umpabu'tu kaparannuan kamalimbangunan lako to ma'patongan. Amin. Denno upa' na Puang Matua umpa'ben arrang sia kamarampasan lako mintu' to ka'tuangin di pudukna, sia kagarrisan kasalan lako kita to tuo napa. Amin. Denno upa' na kita to ma'patongan kumua, malimbangunmo tu Karistu dio mai kamatean, la unnamparan katuoan lan kasannangan sae lakona sisola Kristu. Amin. Denno upa' napassakkena Puang Matua, lempan lako kamu massola nasang, lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Sangsiuluran sola nasang, rampo randannamo indete tu passambayanganta, kurre sumanga' langngan Puang Matua. Nomor 114, O Maria Kilalaikan. O Maria Kilalaikan, kamu indo' mamase, taranakan sola nasang, sia rande palakan. O Maria, rondongkan, sia da mitampekanni, da kisusi moto biung, to tangke indo' ambe', pepasangki malebaki, sola mai tangkore, kilalai, kilalaikan. Mintu'na to mengkarapa lako batang kalemi, tae' bang pasule boko' situang katuoanmu. O Maria, rondongkan, sia da mitampekanni, da kisusi moto biung, to tangke indo' ambe', pepasangki malebaki, sola mai Selamat siang, shalom. Pertama-tama kami ucapkan terima kasih ke pastor paroki yang telah melaksanakan beberapa acara sekaitan dengan pemakaman orang tua kami yang kekasih. Walaupun kita di rundung duka, tapi sebagai orang percaya, tetap kita bersyukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa. Oleh karena berkat dan perlindungan-Nya, sehingga pada sampai hari ini Tuhan masih mendampingi kita, sehingga kita dapat berkumpul bersama-sama dalam acara pemakaman orang tua kami. Yang kami hormati para tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh pendidik, dan semua tokoh-tokoh sesuai dengan jabatan yang dipegangnya. Kami atas nama keluarga mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang selama ini telah membantu kami sejak dimulainya rencana pemakaman orang tua kami, dan kami sangat merasakan keterlibatan dari semua masyarakat sampai saat ini. Dan beberapa hari ke depan, masih beberapa hari ke depan untuk acara-acara ini, kami mohon supaya keluarga, masyarakat tetap mendukung kami sehingga apa yang kita rencanakan beberapa hari ke depan dapat berjalan dengan baik. Kami sungguh menyadari bahwa masih banyak kekurangan yang kami alami, tapi begitulah sebagai manusia biasa, banyak hal-hal yang kami lakukan. Nakua kada Toraya, bai buangan kadangki raka, tengkaki raka, dan masih banyak lain yang sangat barangkali kita rasakan. Tapi ko tamaklumi bangmi to, ko susimo to tu disanga kegiatan-kegiatan pasti ada kekurangan. Jadi sekali lagi kami ucapkan kepada pastor yang beberapa hari sudah terlibat dalam hal ini, dan ke depannya kami mohon bahwa ko susimo to pastor, tarru' buda ko tu kekurangangki, tapi mohon dimaafkan. Kusanga umbai ianto, na budapa tu acara-acara selanjutnya, umbai kusambung bangmi, ko buda bang apa te la tapa, apa sanganna? La taperbaiki, maksudnya, la dimaseru-serui, saba' masiang kusanga umbai ia mandamo tempota to, umba nakua tu kita keluarga, bati' ampona, na tatiro bangmi tu kekurangan pa ta sipakada-kadai, tapi tiro ke den tirompol-rompol raka, batu senga'-senga'na untuk menghadapi hari esok. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Iya. Bisa. Kita ke dapur umum, den tu apa sanganna tinde. Tu pokon, pokon. Kita sana dulu. Apa tonna manasu monna. Pokon, pokon. Oh, aku mandi. Hai. Oke. Wah, pokon. Wah. Manasu mo raka, manasu mo. Ya, manasu. Baru dibungkus. Weh, mau dimakan nih. Siapa yang berminat ini, silakan makan. Kasube dari Bali. Kasube. Kasube. Oke. Serius sekali, serius. Mantap. Dari kakaluku itu. Kasube, kasube, kasube. Yang merasa tidak manis. Gula. Oke, kuda muda. Oke. Gula, gula. Golla-golla. Ayanna te nalambi' berarti manis mo to. Ayo. Ndak nanya. Ndak nanya. Ndak nanya. Ano, Randy? Kamu pula to. Warna lah. Kakanna rukun. Coba. Jadi allo-allo ya saya, mangimburu na. Nah, mangimburu. Aku mangimburu kamu. Kadake na saat ini Tante Randy ke. Taden iyo. Kosong deh. Madak. Yo, yo, yo. Habis, pura golla-golla. Habis. Habis. Weh. Bilang baju merah cari jodoh. Oh, cari jodoh. Ya. Baju merah cari jodoh. Siapa tahu ada yang cocok. Iya, silakan mendaftar. Oh, jadi ini. Oh. Apa na kande lamba? Kande atena. Oh, lamba. Apa na kande lamba? Oke. Pemandangan. Keluar dari lokasi. Lamba'. Nama-nama yang punya kerbau. Oh. Yang motor na diarap lako kalena sola nasang. Oh, di lamba'. Lamba'. Wah. Lanjut lagi. Oh, ini, Pak, di dapur umum lagi. Oke. Oh, inde, den duka inde. Oh. Diala raka? Oh. Diala pa'kasube. Pa'kasube. Bele-bele pa'kasubemi. Satu-satu, Bang. Yang satu-satu. Iya, ada apa sih, Bang? Tidak apa-apa itu lama-lama. Nanti dulu kayak dipemasai-sai. Jari to, oke, Bang. Kalau mesti to dipemasai-sai to. Iya. Dari itu makan. Oleh teh pakai nangka. Bisa. Oh, Ih, tole, tole, mama. Bisa mo ya, bainde to sopira, oh. Ada bainde to sopira. Jadi sawe, tak maruan na. Hindi man no ya to dua. Kalau sakit kita. Dibagi-bagi ya. Apa? Bane. Bane. Dapat kate, ya, kate. Oh, iya, dona. Tadi dong tinde. Bane. Bane. Oke, lamba'. Oh, ini tu dinasu mo. Dinasu. Oh, ya, te bagian masak. Iya, bagian masak sih, lamba'. Bagian masak, lamba'. Oh, kibuni mappokongki lamba'. Kibuni raka? Iya, napoko tau dako. Nabuni mo iya. Oh, den duka pende. Mba, mba tu aslinna? Jagona tongan raka? Janda duka pa to le. Janda. Iya. Manassa raka? Iya, janda pa to. Ya mana janda inde to le. Dagaran pi to mai kayu le. Oh, nah. Udah tau menonton lan. Iya. Pasarkan roko ke kota tanggamu tu. Boleh. Desiapi mani ina. Udah lamba' menonton lan. Iya, udah lamba' menonton. Iya, desiapi mani ina lamba'. Iya, lamba'. Eka. Iya to lamba'. Eka. Iya, lamba'. Mani moringa kita lamba'. Pelayukan sirang. Oke, lamba'. Nah. Lamba'. Apa lamba'? Udah lamba'. Kapala tu lamba'ki. Mitande sia kapala lamba'mi, miloma lamba'-lamba'. Kalau sinimpan di suruh-suruh melo. Oke. Pakai mapol-pol te. Pakai. Pakai pol. Untuk mengikat pokon. Pengikat pokon. Iya. Ada, nang li pokon. Wah. Bagian mana te? Bagian Mau kumbeli pokon. Ini pokon lamba'. Berapa satu pokonnya lamba'? Iya, ambil mi lamba'. Oh iya. Kukua tiga 5.000, na kukua iya tiga 1.000. Aduh. Wah, marawa ya. Tiga pokonna lamba', sikapondang lamba'. Woi, bisa ada kaki pokonna lamba', sikapondang. Kapelleng ada kau. Kapelleng pokonna. Kapondang aliu. Oh, melo, magantang pokonna lamba'. Mulus nasang. Mulus. Oh, kon cantik. Ya, kamu cantik juga. Oh, iya dong. Buda pabaran itu. Ah, na den pada teh panirin. Oke, Kak. Kita kembali ke Kembali ke belakang, depan. Jadi ianna denmo panggana di pengekor nya tona. Aku mandio miki. Keluarga siapa? Sadio mo. Sorong ini kamu si dibagi-bagi suara kan? Iya, oke. Lima, lima, lagi lima. Lagi lima. Bawa sila. Tanga di aliu ki antiro. Te perkenang ka bo, dari mo po anu na ke. Iya, dari mi paruikan. Bo, bo. Kan di mi paruikan. Iya, to, bos, ki ma ako bo inde to dalo mi syuting-syuting. Manai. Bapak kami lako. Bah, mi lako. Inda singki kita ada sa bos mi. Nanti abi. Iya. Mati, mati, mati. Kalau masih kali ada. Kulessa amoe. Inde. Nah, makasih di murah kulessa. Weh, weh, bagian anu te. Wah. Ndak kami tak kucoba iya. Ndak ma'pakatallo, Yong. Barang ndar tambakkai tallo. Oh. Telur dibelah. Sayur. Wandri. Tumbai. Wandri si matu tina. Nama apa ya? Tumarakakak. Kasana. Kasana bu tu. Oke. Oke. Siri', siri' lamba'. Siri' lamba'. Oke, la kumande omiki'. Bisa pada keranjang lamba'. Makan, makan, makan lagi. Masih ada sayur di dalam kah? Sayur. Belum pi, belum pi dibawa ke sana. Anu pale, gelas mora. Surabaya masih tu kikampai. Masih tu Surabaya mana kikampai. Untuk kita dulu, oke. Surabaya masih tiro tu. Surabaya ke pale? Iya, pertama kilala. Ada tu. Surabaya masih tu. Bagus, kunde kami doi. Dong hukum nama dari seta. Dong hukum. Pak Kampung lagi pertama kina. Iya. Halo. Halo, kami lagi. Wah. Kande. Atena. Atena lamba'. Belum naraka. Kayaknya perlu ada yang ngatur. Parkir samping, miring. Ngatur supaya teratur. Kasih dulu itu. Oke. Oke. Nasi di sini. Ini sopan, sopan, sopan. Sopan. Ini sopan namanya, sopan. Sopandanan. Oh, oh. Sopandanan. Pandanan. Bilang hai. Hai, Om. Oh, hai, Om. Pasti kan. Enggak, anu, gelas yang gelembung belum ada. Iya, gelas gelembung. Halo, Bos. Wah, baru datang nih. Ini namanya Om Manda. Panggilan hari-harinya Sopan. Fotokopi mi ale foto mi, ami pasi atau kena foto mi ya. Ini, Pak. Biasa di na, anu, na tampen do na tobang. Pasti anu, siapa namanya, nama adat ko. Belum tahu kita ini. Belum bisa duduk baik. Memang, Pak. Iyo. Tampen mah. Tingku tiri, tiri do na tobang. Oi, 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 pe, pe, pe. Iyo. Pe. Wah. Langsung apa? Iya, langsung apa? Ini tulang dah. Iya, macam itu pira. Bami tang tu dulu. Mutiri lan nenna. Eh? Mana bang-bang ti akan pura itu kan, tolong masih sama-sama. Bisa apa ni tele? Demo yo. Mulai perio pihak-pihak dia Pak Wakil. Oke. Sangpulo panglata, nala dikalion nasang. Ya, den di panglambaran ta ya. Ya, oke guys, ya kita mau makan-makan ini. Iya, kita ini kata ini lagi kita makan. Iya, yang sampingnya. Iya, iya. Tapi mate dan itu passadia keluarga. Mali sumai tatole massambayang, kamassambayang. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Tang tore tang rampo ma'kurre sumanga' pole parai mati olomi Puang. Belanna attu mibengkan sola nasang sipulung te keluarga. Umpassadia kaleki dao tongkonna ibu matua. Mati kalemi tontong kanorong supaya iate mintu'na te lalan la kiola la dadi situru' pa'poraiammi. Na sangammi tontong dipakala'bi' lan mintu' angkan katuoangki. Sara' iate tontong kitorongan tang limammi, pangarondongmi sia kamenjorenni, anna mangingka melo, napomanamanni keluarga, samentu' raputan, sia kami pa'tondokan, samentu' tu tau, la rampo ntongkonni. Puang Ambe' mase lan suruga, attu totemo la kitarima tu kande to itu napassadia keluarga, passakke Puang na iamo te kande kiampa' pa'turan baru, mipangaturu' tu kapatonganangki mati kamu, na mintu' passakkemi la kirasakan lan kamala'birammi. Puang Ambe' mase lan suruga nang buda patulakian tu mati kalemi, pura mutandaimo. Pagannai tu mintu' pangandoki tu kipakendek mati lenggu tete Puangki Puang Yesu. Tu tuo ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo' totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sangan Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Ya, oke guys, kita istirahat dulu, makan siang. Ya, ya. Yo. Silakan. Makan dulu. Oke. Oke lah, kita makan dulu.